Valupe, Tabalupo, Como dança, Nomu concorrer, Tabalupo, Como dança. Oh, Valupe. Oh, Valupe, Tabalupo, Como dança. Oh, Valupe, Tabalupo, Como dança. Nomu concorrer. Tabalupo, Como dança. Pa mira, bo san konta! Uno! Dos! No tende bo san? Tres! Esaki lo pasa ku esan ku kere ku bo subi kabes di shon. Esaki lo ta un prueba ku ta shon ta disidí i boso no tin nada di bisa dilanti aki tur presente. Mira, hamas, hamas lo mi pidi piedat. Sklama! Roga! Roga piedat! Clama! Pidi piedad, anto bosnan castigo lo wòrdu minimalisá. Clama, Tula! No entrega, Tula. No entrega. Ta bai, Piti. Ta bai. Libertad! Libertad! Bon dia, bon dia. Flow awe ta kansa tur hende na mundu. Pero bo mester sa, awe ta dia di hopi awaseru, tiendanan ta kankan. Na Brievengat aki nan na Bon Bini Supermarket ta bai. Lami splika bo un kos, un tin un kaminda pa pone outo, un tin un kaminda pa pone hende, tin mas o menos reinan di Sinkuenta hende den kada rei di kesa nan tin sinku seis kahera pa paga, ta nifiká ku tur kos ta kabando tambe. Ban spera ku nan ta logra, nos ta logra deal ku e sirkunstansha di wer malu na Kòrsou aki mas mihó ku ta posibel. Pasobra no a mira mi basta dia pasobra ya a yega mi beurt pa mi tambe haña covid. Nos a pasa hopi bon dor di dje. Solamente ta tin un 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 tratamentu ku mi ta habla bira chanchan pa mi hasié ku ta mi ta kere bai laman pero kada bia mi a posponé pa bai laman ke disidí ora mi a disidí ayer anochi komo mi tin será di di mi mi fontanel aki di hala den awa ku salu awa ku salu ya e ora mi a clear kompleto. Ya ta esei tin di hasi e mesun tratamentunan i tambe inhalá pa e pulmon. I kana, kana tambe. No bira floho den e kanamentu. Awe nos ta keda para riba e tema di nos ta yegando tiki tiki, awe ta bintinuebe di yüni, awe nos lo tin Krishna Prakash Henk Pandey ku Rudolf, mi no sa unda Rudolf ta, mi ta kalkulá tur hende ta bastante preokupá na Kòrsou den hasiendo preparashonnan pa ku e e kambionan di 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 wer ku nos ta mira ku ta yega mas serka, e ta na 35 kilometer banda di shete ocho di anochi den nos direkshon. Interesante si ta pa ku a proklamá for di un di yüni ku nos ta drenta den e temporada di tormenta tropikal i horkan. Ami for di dia mi a kuminsá puntra gobièrnu si echo ta ku pueblo di Kòrsou ta hasiendo tur e preparashonnan nesesario na nan kas. Awor kibo di gobièrnu? Nos a mira nos roinan den situashon totalmente robes, a informá minister di VVRP, a informá minister di Salubridat, a informá tur hende, asta minister presidente. Kiko ta pasa si resultá ku Muizenberg yena ku awa pa motibu ku e awa ei no por kore, pa motibu ku e kloakanan einan ta yen yen, pa motibu ku e roinan no ta limpiá? No, esei no ta trabou di gobièrnu. Kon ta para ku nos damnan? Esei tampoko ta trabou di gobièrnu. Nos ta tin sufisiente tempu pasobra awor nos ta na bintinuebe di yüni, nos ta tin bintinuebe di dia i hende awor a spièrta otro banda, a spièrta den e área na Waterfort bogen einan. Boso a sabi ku e e ariba di e promé Waterfort boog einan ta tin e área ku mi no sa ken a duna e pèrmit ku helikòpter ta por a para. Anto nos ta mira ku e área ei ta asina delikado ke por basha abou. Si e basha abou e ta basha bien aden kompleto kibra henter e Waterfort boog ku nos ta para ku esei. Esei miéntras ku nos wak aki nan un preparashon pa un temporada di horkan kaminda gobièrnu di Kòrsou semper bai kreando bashí, niun hende kargando nan responsabilidat, roinan den mal estado, damnan den mal estado, kareteranan den mal estado, Nieuw Haven no no sabi ku ta yena ku awa, ta kan kan di di mata den esei. P'esei awe ku mientras tanto nos ta wak esei, nos ta sigui ku e programa. Nos yama Henk. Henk, bon dia, bon dia, bon bini. Bo ta, bo, bo ta será, bo telefòn ta será. Bo zonido ta será. Bon dia, bon dia. Ya, bon dia. Kon ta, Tico? Ata nos aki nana. Kòrsou, bon dia tur hende ku ta na sintonia. Awe ta un dia kompletamente nobo, un regalo atrobe di Kreador, mi ta bisa semper. Anto, mi ta, mi a kabi tende ku bo ta tin un gripe, kerido Tico. Si, grip ke pega ku covid, no? Ah, no, supuestamente, mi tin tiki tribi, supuestamente ta covid a kue bo, pasobra ta hopi virus tin, no? Yen virus, yen virus. E manera ku nos tin pa detektá virusnan hoy dia, nos a diskutí esei kaba, ku un temora. Pero in ieder geval, mi ke pone lus riba e kos ei, pasobra. Kada bia ku nos bira enfermo, pa raro ke ta sona, den antroposofia ta mas fuerte bo ta bira. Sí, korekto. Bo a supera algo, bo immuunsysteem a haña un kódigo nobo, el a haña un nieuwe code kontra un virus ei, anto e virus ku a duna bo e grip aki, hamas por dal bo di nobo, hamas. Esei ta bunitesa di nos kreashon, esei ta e beyesa di salud, etcetera, etcetera. Dus ku mucho gusto di ta den bo programa atrobe. Nos amigo Rudolf por ta ta ocupa pasobra mi ta consciente cu tin loke te keda ke eseinan awe anto. Sí, situacion di emergencia awe, no? Sí. Laga nos ban wak e situacion manera ta presenta awor kinan. Nos sabi cu na Hulanda nan a cuminsa ta spanta hendenan cu tin un Pa e temporada sigur sèptèmber ta bai tin atrobe un ola mas di covid. Bo a wak kiko e e e senario internashonal ta bisando nos. Bo tin rason Tico. No den no semper ta bisa ora bo ke tin bo bisa hulandes ta bisa si bo ke geniet di un kritisch bewustzijn Semper bo tin ku kontemplá i wak wie zegt wat, ta ken ta papia, ken ta bisa ku tin un ola nobo di covid ta bini, ta ken hende ta. Konde? Anto ora bo wak e fuente bo bisa si ta hende ku tin interes si un ola nobo di covid bin anto nos tin ku investigá nan. Pero un ta ola di awe mes tin virus nobo, mañan tin bòshi virus nobo, otro mañan tin bòshi virus ku bon bakteria ta un otro asuntu. Anto e fenomeno aki pa train di research tambe un tiki yama viroma, virom, nos ta biba den un virom. Viroma ta nada mas parti di nos naturalesa ku ku ta forma nos microbiom, otro parti di nos, dus manera nos ta bisa un biaha den e programa, manera e macrocosmos aki ta, nos kurpa ta un microcosmos análogo, dus meskos ke ke macrocosmos. Nos tin un potensial den nos ku ta sana. Dios tin ke ei den. Ta mi ta papia, e ta ei den. Nos no sa kon us'é. Ta p'esei Ayurveda, e siensia di medisina india, nan hopi hende ta bisa ku ta e promé e promé medisina. Otro ta diskutí ku ta acupunctuur, pero den tur mi research tin ku hasi Ayurveda, wijsheid des levens, asina e ta wòrdu vertaald, Ayus ta ta wijsheid, Veda nan ta wijsheid des levens, e e e kos ei ke men. Anto ta make sense, no? Si bo no sa kon biba, ta kon bo ta bai hiba bo biba anto? Anto asina nan ta papia kon nan ta eduká, nan ta eduká kiko kome, kiko no kome. Mas bien tambe Ayurveda interesantemente, no pa desviá di bo pregunta, ta deskribí tridosha, tres konstitusietipo, vata, pita, ku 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 vata, pita ku un kapa. Anto Ora bo lesa con e ta interesante, ta otro forma di explica. Medicina chino tambe tin, medicina, ban bisa, occidental natural, di natuur tambe tin, pasobra nos tin hopi division y hopi manera di categorisa medicina natural. En todo caso, e e mayor principio ta cu un entity, entidad humano ta cuerpo, mente y alma. Y e ta bal hasta pa pa animal tambe. Mata tambe tin, mata tambe tin un konsiensia, mi sa si nan sa. Nan ta yam'é farmokognosi. Farmo, di farma, ku no tin nada ke ver ku farma ku nos konosé aki. Farma ta bin di natuur. Si, dus biofarma ta bin di natuur. Ta mata a krea farmakologia oit. Den e klasike farmakologische wereld ku mi tata a nase den keseinan kenenan di antes nei, si. E farmakologo bieunan no ta tin verpakte geneesmiddelen. Nan tabata traha yen kos den petrischaaltjes, bo mester a warda, hendenan ku tin edat, ya, di mi a bai mas laya, bo mester a warda den botika pa baña bo remedi. Dus, tur e arte aki, e arte di comprende e ciencia di sanacion, pasobra el a bira entretanto un ciencia, anto bandi 1800 boltu ya revés nan kere yam'é medische ciencia medico. Bunita nomber. Ciencia medico cu ta indica cu tur medische handeling tin un wetenschappelijke onderbouwing, ta berdad. Wèl, a bai bon un sinkuenta, sesenta aña te ora nos a yega den e époka di komersialisashon. Anto, Shonnan por bai wak kon e trendverschijnselen aki a bin ta historia di di nos, di ser humano. Ya bo tin baby boomers, bo tin trends, bo tin kon tur e industrialisashon i kon industria agrariko a kambia nos salú i enfokenan di FDA. Ya awor aki nos tin ku Rockefeller Institute a kumpra tur food concessies, tin un motibu pakiko. Nos tin meneer Gates ku a kumpra mei 186.000 simia van de seed bank. Bosan ta sa ku ta tin un seed bank ta eksistí? Resientemente mi ta konsiente di esei. Dus nos tin un wereld zaadbank ku ta protehá semia, dus nos nos ya semianan kon nos ta planta mata keseinan anto pa kuida tambe esei. Awor tin sierto, laga mi yama nan stakeholdernan ku plaka ku no sa mas ke hasi ku plaka, ke bai kumpra kon nan ki, anto ami ta kuestioná semper ta ken ta kumpra kiko. Mesun ku awor ei, ora bo bisa mi hendenan ta papia ku tin un ola nobo di covid, anto nos tin ku puntra wie zegt wat, ken ta papia asina, ya. Hopi palabra pa pa bai un ratu elaborando kuenti dje ola nobo, mi mi ta dispuesto di sigui riba esei, pero sinceramente tur dia nos tin virus nobo. Nos no ta hende di ayera mas, esei ta naturalesa, nos no ta hende di ayera mas. Ta un memoria recreativo nos ta pasa kada dia ku nos kòrda ayera. E pregunta ta, kon bo ta programá bo mes pa e dia djawe, e novisio djawe, no? Kiko, kiko nos ta hasi? E nan ta bisa, bon, ta kier bo ta papia? No, ta, ta fundamentonan pa komprondé ken bo ta, ta fundamentonan pa komprondé kon bo ta para den bida, kon bo ta sana bo mes, pa sana bo famia, pa sana bo bario, pa sana bo pais. Pasobra uiteindelijk ta un yu Kòrsou, yu Kòrsounan tin ku sana Kòrsou. Wala ke tin un Rubiano den ku stima Kòrsou, pasobra mi tambe stima, esei ta oké ku mi. Pero ta, ta nos tin ku bai kria un poko yama kader di nobo, si? Anto e por, ta nos na bida aki, no? Dus nos tin ku siña di kosnan kaminda nos a faya un tiki, tribi waknan, no straf nos mes, no kastigá nos mes, no, Stof e koi af, Dios bisa ok, nos tin, nos tin yen yu Kòrsou sabí, nos tin yen yu Kòrsou ku boluntat. La mi papia pa Antia, mi ta sigur na Boneiru, Aruba, Sint Maarten, nos tur tin. Ojalá nos por uni atrobe, union ta hasi forsa. Pero dor ku nos tin den nos mes, den kada isla, tin un pulimiento ku tin ku bai tuma lugá pa krea un mihó yu Kòrsou, dispensá mi, un mihó arubiano, un mihó, mihó den kiko. Well, bo ta kontentu manera status di nos pais ta? No, mi puntra esei. Well, si nos no ta, anto nos mes ban krea esei. Kon nos ta hasi esei? Ku edukashon. No tin otro manera. Edukashon, edukashon. No solo papia di salú ku bienestar, no. Walk like you talk. Kuminsá apliká kos. Gobernashon tambe, gobernantenan mester duna, mester ta inspirashon pa nan pais, no? Mi ta sigur ku tur e shownan sinta ei den, nan lo a lesa hopi, nan lo ta kisas wak e programa aki, ojalá ta bèrdat, pero bo mester ta un inspirasi pa bo vòlk, modo di hasi. Pues ora bo disidí ku bo ke bai bai elektá òf bo ke bai presentá bo mes komo algien ku ta ku ke nifiká algu pa bo pais, ekselente, ekselente insentivo. Pregunta, Kon bo bo ta prepará? Kua aspekto di pais bo ke bai drecha tur eseinan? No ta loko no. Anyway, mi ta mi mi ke hasi manera tambe sa tur kos Tico, pero mi stima mi pais si, anto salubidat salubidat no ta no ta definí si bieu ku WHO a duna. Boso ke sa kon e definisi bieu di WHO ta? Gezondheid is een toestand van welbevinden, lichamelijk, geestelijk, sociaal, anto m'a tuma tribilidat di pone spiritueel abou, pasobra sin un, si bo, bo ta bon pa nutri bo mes den dje bo muskulonan, ta bèrdat? Bon pa nutri, kome nutrishon bon, bon pa nutri bo mente, sigur ku si, pero nos tin ku nutri nos spiritu. Hopi bon ku bo ta trese punto einan dilanti. Nutri nos spiritu pasobra bo por tin muscles, bo por lesa tur e buki, Bijbel ku tur kos, ora bo sa kon aplik'é emoshonalmente den bo esensia. Bo wak no, binti, binti, diesingu aña, mi ta papia asina, mi ta ta buki ku hende tin bia. Bida ta manda hende, mentornan riba bo pad, riba bo kaminda. Si, bo mes nunca bo a inspirá mi ku masha kos, Tico. Sin ku bo sa. Rudolf tambe ta inspirá mi ku yen kos, sin ke sa. I asina nos tin ku yena otro. Awe ta un dia nobo, wèl, ban, ban, wak, un ta tur kos ta bai logra den un dia, pero e palabra incentive ke men ku tin un power of intent. Dat is it. Ora bo tin un power of intent, universo, hende ta yega, kos ta yega pa bo sigui krese. Dus ami ke ta positivo awe, mi a hasi un orashon kaba na mi forma personal pa Dios kuida mi isla bunita i tur nos isla neinan ke wawaruki, anto mi a pidié si ta bientu tin ku supla, Señor supla saka tur kòfo, supla saka kon maluku nei pa nos haña un aire fresku ku ta pasa riba nos kármikamente pa nos por drecha nos bunita islanan. Pasobra nos meresé di di haña mihó kos, nos meresé hopi kos mas mihó, pero i e t'ei, e t'ei pa nos haña, nos tin ku bai traha riba nos mes. Asina ku ta. Bon, en teoria, en teoria bo tin bami outomátikamente na e e punto kaminda mi ke konektá traha riba nos mes i tambe nos spiritualidat. Pasobra nos nos ta hendenan ku pa bon ku nos ke hasi ku ariba sierto momento nos ta kometé sierto erornan. Claro. Anto kon importante ta pa nos por purifiká nos mente i spiritu pa nos no sigui den e mesun direkshon ku ta perhudiká nos mes, nos famia òf otronan i ku otro por mira, epa, wak mi ratu, e persona ei ta riba e kaminda pa e enrikesé su mes den ta un mihó hende. Nos por drenta den e tema ei. Mi ta siña pasobra mi ta mi ta konektando ei. Si bo por a mira mi a kuminsá e dia ku un par di grabashon ku mi a hasi ku tin di ber ku sufrimentunan di hendenan di ántes ku a ser konsiderá komo opheto, ku a ser trafiká den nan, a abusá di nan i finalmente e impakto ei a kore siglonan te na e momentonan aki, pero ta yega un kaminda ku nos lo mester saka nos mes for di esei, pasobra ni maske Rutte ta bisa wòki ku e no ta pidi despensa pasobra e lo polarisá innesesariamente, desensia ta bisa si ku si ta asina e bèrdat ta ku kos ku a pasa di ántes no tin e balides, anto mi pregunta ta, kon ta para ku piká? Dios por tuma hende ku a kometé piká mil aña pasá na malu pasobra el a kometé e piká ei? Anto e ora ei su huisio kontra e hende ei no ta bálido den e tempunan aki. Pero mi no ke kompliká e kos, pero laga mi tende for di bo kon nos ta bandil ku echo di komportashonnan ku si nos no paga tinu tabata robes i ta sigui manifestá te ku awor, no? Nan mi pone un djis un ehèmpel, si nos kohe sanger, di maske kon nos bula riba kai abou kuent di dòkter, den sanger einan nos ta wak kon e nir ta funshoná, kon e pulmon ta funshoná, kon tur kos ta funshoná, i ni maske kon nos sapatiá, e lo revelá Kosnan ku nos mester traha riba dje si nos tin di traha riba dje. Ke desir di mi pregunta na bo ta, kon importante ta pa e ser humano realisá ku e mester realisá erornan kometé e mes pa por pordoná su mes i otronan pa sigui padilanti ku un mihó futuro? Masha bon pregunta. Eigenlijk bo a bo a pone tres ponencia, mi ke bai promé na e E kos di meneer Rutte ta duel mi pa meneer Rutte. Meneer Rutte no ta transmití pa ami ningun integridat mas. Sí, no ta mi esensia di papia maos di nun hende. Ami ta papia ku feiten, dus mi ta mira bo aktonan. Primero ku bo ta papia, mi ta mira bo aktonan. Ora bo a wak un ratu kortiko asina aki, Pasobra no ta energia ku ta pone nada konstruí, pero ta ta feitonan tambe. Nos, si bo mira no, un demisionair regering no, zogenaamd Hulanda tin un demisionair regering. Ma ta ki dia ta ki dia ta keda demisionair anto? Pasobra ta ketu bai ta meneer Rutte ta papia. Dus pa ami loke mi a mira ta sosodé den den e Nederlands parlement ta duel mi pa kalifik'é, pero e ta bira un poppenkast. Un ta e. No ta e parlement ku ta tin, ten i ten ku mi ta studia na Hulanda no. E kon aki no por a sosodé. Pasobra e tempu ei ta tin un formashon di un polítiko hulandes ku tabata ehemplar. Hendenan tabata ehemplar ta e palabra. Awor ki no. Hopi bon. Kakelien kos, e voorzitter ta tuma notulen. Ora mi mira si e ta bai echt op in riba kos grave ke ku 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 gainan ma di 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 Forum van Democratie ta kende mira, pero mi ta mira nan si ta investiga i cuestiona, nan no ta hasi nada ke kon antiko. Nan ta hasi nada ke notulennan, anto ora ami por tuma bo na serio. Dus si meneer Rutte ta bin ku su kosnan kuenti kiko ta ke ta papia, awor aki ta duel mi pasobra su aktonan a demostrá, mari mi por a papia otro di dje, pero su aktonan, no loke ta papia, su aktonan, su akshonnan ke el a tuma te ainda no a konstruí nada pa e pueblo hulandes ni pa nos. Mas bien el a nutri su kartel di Schwab ku tur hendenan ke ta yuda ei. Nan a yuda EG sin ta yuda Hulanda. Dus mi por bai tuma meneer Rutte muchu na serio, mi tin nada kontra dje personalmente komo hende, ma als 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 vertegenwoordiger di un pais ku ta importante di nos, pasobra kon bo bira òf laga bira, ta nos moederland el a keda pasobra nos no ta independiente. Pues no por tuma un hende asina ku ta papia i no ta mustra ningun forma di empatia. Si yen kos bruto mi por bai saka mustra bo, pero bai investigá bosnan mes, bosnan ta bai mira den henter covid ei, nada humano ègt a pasa no. Es mas ta tin engañonan fuerte i mahos ku mi tin gana di lusi, awe ta un dia nobo. Esei ta un parti tiko. Dus Ora ora un hende asina bisa un kos, lamentable pa nos aki nos ta tum'é tuma komo gebakken lucht, pasobra bo aktonan no a demostrá ningun integridat polítiko, ni sinsero, ni algu ku ta demostrá ku bo ta stima bo vòlk. Oke? Dat is één. Esei si ta mi opinion. Ya, ku bo kere mi bisa, ta mi opinion si. E di dos, Quinty, ta kon ta bai hasi awor pa elaborá pa kue un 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 nos papia di Kòrsou, dus kon nos por kue e yu Kòrsou aki hasié mihó yu Kòrsou? Wèl, mi konta bo, dit ya kompliká. Loke ami a nota den e añanan ku mi ku mi a nase na Kòrsou i biba afó, e úniko a kuminsá ku talentonan ta lanta den e baranka aki, no, Op alle fronten, den deporte, den muziek, hasta hende bon studiá tin outor, poesia. Ta hopi kos e isla chikitu di nos a ke produsí. Dus si nos no lubidá e nos historia di di hende den deporte, den músika, dus e potensial kultural ku nos tin, nos tin ku bai buiten uit mihó. Kon? Wèl, ami tin wei, mi no tin tur wijsheid en pacht, pero mi ta bole kai bèk riba edukashon. Dus, alsa bo normanan edukativo. Alsa nan. Di mes bo ta baña, di e mucha ku tin ku bai dal, guia nan, guia nan, inspirá nan. Uiteindelijk, un ta diploma so ta mak uit den un hende su bienestar, hende su ser total. Nos semper a bisa ku e ser humano ta un entidat físiko, mental, emoshonal, spiritual i tambe nos tin ku lusi su bienestar finansiero. Kon asina nos tin ku bai, nos tin ku kambia paradigma ku ta un gobièrnu ta bai regla kos pa nos. No, nos tin ku stimulá pa kada mucha yu Kòrsou ku sali for kualke skol ke ta, por ta tèknische skol, havo, mavo, tur e kosnan ku tin awoki, si, mester inspir'é pa e bira entrepreneur. Mas e ta un tienda ku ta bende kokada, ami no tin ku nes. Si, inspir'é p'esei. Dos kos ta sosodé einan. No ta Rostov su middle class teoria di sosiologia di antes mas. Tempu a kambia. Si, nos tin ku mester tin, segun mi, visionariamente, un politika ku ta inspirá esei, un politika ku ta toets wak e kresimentu ei op kort, medio, lang termijn. Tur e kos ku mi ta papia aki ta kosnan deskribí kaba den kualke strategia, pero nan no ta wòrdu hasí. Mi ta mira nan ta sosodé. Esei ta otro kos. Dus nos tin yen kenners op het eiland, hopi kenners, hende bon selebre, ma mi no ta mira implementatie van kennis den gedrag i den akshon. Anto di nos ta bai ta. Dus ta positief nos ta ketu bai aki, si? Dus ki mi kier a lusi ku nos pais kaba, mi sa dikon nos tin talent ta nase. Bo sa manera bo tin ku djis basha awa riba un mata pa e por krese? Esei no, dus e semia ya ta bon. Pero mester kuida e semia si. Pasobra manera un bon amigu di mi ta bisa, bo por ta ferwagt rosa. Si bo ta planta sumpiña, ta bai no? E no ta bai. Dus bo por cherish bo simia. Rotte appelen tiko, o serio, hende putri kaba bo no por drecha. Nos tin ku ignorá nan loma, ban pa e hubentud, e muchanan ku tin gana. Tin yen hende ku gana hasi kos na Kòrsou, nan no ta haña e chèns. Dus einan e kresimentu spiritual, despues hele omweg, nos ta bai bini por fin loke bo ke ta ke pa mi respondé. Dus, humildemente, segun ami, bo mi tin ku puntra bo mes, ken ami ta? Ken ami ta? Ken ta Tico? Ken ta Henk? Ken ta Edsel? Ken ta, ken ta, noem maar op, si? Hasta Rutte tin ku puntra su mes esei. Despues di puntra bo mes esei ken mi ta, bo ta puntra ta ken ta hasi e pregunta ei? Pasobra esun ku ta hasi e pregunta ken mi ta, te t'esun. Ya, pasobra den yen buki, ya, medio spiritual ta para I am, who am I, ke kone, kone, ta cliché kaba, pero e punto ta, wie stelt de vraag ken ami ta? Anto bo ta bai un tiki mas profundo di comprende ta ken bo ta, althans bo ta prikkel bo mes den bisa berdad. Por ehempel, mi ta bon den tal kos, mi ta bon den esaki tambe, mi ta toka un tiki gitari, ah, bo nan di mi ta bon den hunga dominó. Bunita, Awor, kiko mas mishon tin en huis? Esei ta kos. Anto tin bia nos no mesun sa. Nos tin ku topa hende, nos tin ku lesa, nos tin ku bai eventonan. E e e karma, pasobra ta karma ta di sosialisá. Tin bia bo ta topa nèt un hende na e momento oportuno ku den un kombersashon ta inspirá bo nèt un kos ku bo kere bai hasi. Si? Anto e kos ku bo ker a bai hasi ei, si bo hasié ku amor, e ta bai tin un bienestar finansiero. Esei ta Henk ta papia aki. Ta bewezen e konan ta Kiyosaki, tur e hendenan den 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 bienestar finansiero. Asta Trump a skribi un buki huntu ku Kiyosaki, si, pero e kuatro kuadrantenan di Robert Kiyosaki, mi sa si bastante familiar ku Robert Kiyosaki, tin mas outor naturalmente, pero e ta un di nan ku inspirá mi pasobra den den studia médiko, paramediko, bo no ta siña nada di finansas no, anto ta bon pa asta un hende ku tin un tienda, asta un hende ku no tin negoshi, lur un ratu ta kiko ke men salú finansiero, fe chikí, fe chikí. Onde el a skirbi otro buki tambe, Rich Dad, Poor Dad, kaminda ta deskribí ku ta dependé bo ambiente ku bo nase, sí. Korto asina ki un kaminda un yu ta nase den un ambiente di un tata trabahador, duru, e ta bisa yu bai studia, ku ta bon, but manera hopi di nos a lanta. Pero ora esun otro yu ku a nase den e ku ta sinta den un ambiente di un tata ku ta bankario kaba, ya, dus anto ku tin un otro vision di plaka, no spar spar so, hendenan ku ta laga plaka traha plaka pa nan, nos ta yama nan inversionista, tur esakinan ta kosnan interesante pa lur wak, lag'e, nan ta bisa na ingles, let it tickle your fancy, pa poko poko bo mes kristalisá, pasobra e ta importante. Awèl, ami no haña kon aki. I i ta ora ki mi ta mira den otro kulturnan manera Bhutan ke lugarnan aki, un tin kasi ni polis ke kone aki. Ta hende ku ta respetá otro su tin. Òf so tin, lo tin un par di malbá, pero masha tiki paso fe chikí muchanan ta nase ku ya, bo a menshoná awor ku input spiritual, siña respetá otro, nan ta meditá otro, nan ta hasi deporte huntu tambe, balia otro ku tur e kone aki. En en een gezonde Een gezonde opvoeding y ontwikkeling tambe di gender. Na cuando cu ta pasando awoki no propa esun cu rabia cu mi rabia cu mi numa pero mi ta tin hopi propaganda como bisa propaganda no sano tocante tur e asuntonan aki ta confundi e muchanan ami ta Laga mi para un rato riba e Por favor, ya. Si, para un rato riba e punto ei cu ya nos ta nos ta tocando pasobra nunca ningun hende un purba moda di haci un análisis. Laga nos ban purba haci un análisis di prome di juli, no, diesshete, no, diesshete augustus dies, diesshete noventa i sinku, ora cu e e hombernan Konvensí di nan libertat i nan forsa spiritual ku nan ser traha komo hendenan liber, ta buska bai den un trans spiritual pasobra nan a yega na un punto disidido di lucha. pa e libertat aki aunke e por nifiká ku nan lo por pèrdè nan bida en búskeda di e forsa pa por dal e stap ei sin miedu. Laga mi toka loke den Ruta Tula nan a demostrá ku a tuma lugá na Landhuis, no, na na Playa Kenepa, kaminda e ritual ta tuma lugá. Anto nos a mira músika i un lider spiritual huntu ku un bibida ku ta permití e hende drenta den un konekshon mas grandi. Nos sabi ku e indígeno di ántes tabata tin e tipo di konekshon. Anto mi kier a kòmbersá ku bo riba dje, un free talk riba dje. Laga nos wak esaki promé. Nan ta bai tras. Ya. Akinan nos ta mira atras e lider spiritual ku a prepará un bibida speshal pa yuda e grupo desidido aki pa riba bai riba un nivel mas haltu. Kaminda nan lo mester ta kla pa entregá òf lucha pa e libertat òf entregá nan bida. Nan spar un ratu riba e tipo di. E kos spesifik ei ku bo ta menshoná, Si. Usa elixirs ku kosnan ki no ta nada nobo no. Bai hopi leu atras, asta den den ora e e nan bisa luchadornan, strijders, ku tabata antes bai aki bai aya pa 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 guera nan guera tambe ta un un kos guera un epoka tabata no guera pa mata hende guera tabata tambe pa eksplorá terenonan deskonosí anto den e den e eksplorashon di e terenonan konosí nan tabata enkontrá nan mes ku otro pueblonan anto e pueblonan tabata defendé nan tereno asina guera e empesá eigenlijk anto semper e tabata un kos malbado pero pa bin bèk riba bo kos si E e ritualnan tabata gebaseer pa alsa spirit, pa halsa spirit, i yen forma, yen forma. Pasobra den hopi kultur, mi ta pretendé di ta antropólogo, pero ya, mi gusta lesa si, anto ta interesante pa wak dor ku nos Kòrsou tambe ta un un smelt di di diferente kultura, afrikano, hindú, arabir, hulandes, spañó, portugues, nos Kòrsou. Nos ta interesante pa wak ta kon tur e kulturnan si nos tin roots di tantu hende poderoso, pakiko nos no ta utilis'é pa forma un bloke? En fin, esei ta loke mester bai sosodé pa respondé bo. Sí, ta bèrdat ku den yen forma tabata shamanan asta pa kura, dus no pa bringa ku kos ni so bai guera ku kos ni tabata usa elixirsnan, pero tambe pa sana hende. Korekto. Dus ta un ritual kasi sagrado bo por bisa ta tumando lugá promé ku kos. Dus einan bo ta mira un koneksi bewust na spirit, den músika tambe. E dios di músika yama Chango, si bo bai Cuba bo ta bai sa. Chango ta bení. Jackie Nana, pasobra mi gusta músika. Dus semper ta tin e parti ei. Awor, kiko ta pasa ora bo lift up spirit? Ora bo lift up spirit, supuestamente bo spirit ta indusí mente i bo mente ta pone kos op gang korporalmente. Hopi bia nos ta pensa ku nos ta biba den nos kurpa. No, nos kurpa ta den nos spirit. Net andersom. Straño, no? Nos ta pensa ku tin un spirit den nos body. No, the body is in the spirit segun e e sabionan spiritual. Dus nos ta nos ta entidatnan humano ku ta pasa un eksperensia spiritual. Bo no por ripitié sufisientemente. Pasobra hopi hende ke sa nos ta karni, eh, ta loke bo ta wak den spil. No, e karni ku bo ta wak den spil, bo bo uitdrukking, mi mes su persona, tur hende ku ta skucha aki, ta un ekspreshon di bo spirit. Ta un ekspreshon di desishonnan ku bo a tuma nutrishonalmente, emoshonalmente, a forma loke bo ta, loke bo ta mira den e spil ei. Si bo ke pa e bira mas bon o mas bunita, ta bo ta e outor di e jornada aki di por eduká bo mes un tiki mas pa sa kiko mas mihó mi tin ku kome, kua buki mas mihó mi tin ku lesa ku ta bai yuda mi na e pida aki den mi bida ku mi ke ku mi ke desaroyá. Pues kiko tambe ta importante pa sa bo propósito ta unda mi ke bai. Unda paso ami por ehèmpel no ta tin kos pa bai bira ingenieur. Mi kos ta medisina, músika, mi a pensa un dia pa skibi etcetera. Kada ken. Dus bo mester para ketu, manera sea di para ketu bo bida ta yama bo, wèl para ketu bèrdat Pasobra ku ta pasa masha lia mi. Ami ta poko dentro di diesocho aña mi tin e gevoel. Masha lia mes bida ta pasa. Dus ta interesante si un hende òf un insidente, pasobra esei tambe ta pasa, tin bia insidentenan ta pone nos para ketu, kosnan ku nos ta konsiderá komo laf, fastioso òf traumátiko, ta e e evento ku ta pone nos para ketu i hasi Kisas no cambio pero ahuste cu ta cumini nos. Si? Dus, si bo pens'e asina como filosofia di bida tur dia, strategia di bida tur dia, con mi por ta un tiki mas miho Henk awe, con mi por ta un tiki mas miho Payo, con mi por ta un tiki mas Tico, con mi por ta un tiki, ken ke ta? Si bo tin, bo, bo, bo incarna e coy den bo, you'll be fine. You'll be fine pasobra awor ta bai bin un ontdekkingsreis di bo mes. Ya, biahenan ta inspirá bo. Bo ta bai lèt òp riba hendenan ku bo ta topa, pakiko, ki ta signifikansia den enkuentro ku bo a topa. Dus, e bida ta bai un chispa ku ta tin. Dus, ora bo bin kuenti, nos koe kultura. Konta, na Colombia kitambe. Konta, komo sta? Ahí vamos, vecino. Ke men di, basta bon. Ta ki dia nos ta bin hasi koki bon anto? Oné? Dus, si e fibra general, komun, kolektivo ta, nos ta basta bon, ta basta bon nos tin keda. Si nos kambia e lingwistik, no, su kos ku yama NLP, Neuro Linguistic Programming. Sa si tipo a tende di dje? Sí, korekto. Para un rato riba dje. Para un rato riba dje. Para un rato riba dje, si bo kambia bo vokabulario, Paso, wanneer, o ora bo papia sni, gai ningu konosé mi, ei, pa kambia, no, mami yo, my brother, mi tin ku kambia tambe, no. Porque ta mi un hende di boi palo di semper, wanneer, mi tin, mi tin bergwensa di papia tampoko. Tur gai sa, ku ora nan fluit, mi ta ban brek auto, si mi tin tempu, mi ta sinta ku nan un ratu, pa mi historia nan ta. Pero mi no por sinta henter dia mas ei bou, tiko. Bo comprende mi? Ta sinta splika nan. Dus, Si mi ke ta sarkástiko, si mi, mi, mi tin un poko, mi ta mira nan mas, pero mi ta para un dies aña pensa, mira, mi un gaino di bario, bou di e mesun palo tiko. Anto, e ora mi ta bisa, ba keda den un stuck state. Sorry ku mi ta sona manera judgmental, pasobra ta poko gaino ku masha talent, ta dominó nan sunga no, pero nan a disidí di keda di bou. Ora ta ken ami ta pa judge nan, bo ta bisa, ami lo bisa jammer amo, un guy bon karateka asina aki sinta ei bou, e por a lanta un skol, esei ami ke mete. Sí. Tin otro filosofia ta bisa, pakiko bo mester bira algu den bida? Bo tin esei nan tambe. Sí. Mi tin, mi konoce poko hende, gewoon ze doen niks en ze zijn gelukkig. Ki dou ke pidi ei, pasobra we're not human doings. E pida ta rekordá bo ku bo ta human being tambe. Ta tur ora mester produsí, mester traha plaka, mester hasi un kos bon. Eh, ta sona raro, no? Pasobra un kos bon nos ke dun trese den e programa aki. Pero e tin filosofia di bisa, un ta tur ora bo mester ta bezig. Para ketu a rato sea. Bo sa ki ta pasa ora ei? E ekilibrio ei ku bo ta permití bo mes, bo ta sali djes bia mas fuerte tin bia. Sí. Anto hopi bia e punto ku bo ta trese einan hopi bia nan ta para ketu. Ami ta bisa Mi mester a siña tambe. Mi no Meskos ku antes bo ta kore baiskel, anto nan ta bisa den e promé e stap e ta duru, pero ora e kai den rèdji, ora e zonido ta tak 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 tak, ta outomátikamente bo ta trep Sí, bo tin un speed sin te gasta energia. Ke si di nos mester siña para ketu un ratu, para ketu un ratu pasobra bo bo bida ta yama bo. Gewoon hala rosea bo na e dianan aki. Si bo mira kuantu hende den supermerkado a duel mi kuma a drenta pasobra mi mester sali tòg. Pero mihó mi no a drenta pasobra ta manera ta mundu ta bai kaba. Ai si, bo sa pasenshi ku ignoransia i banda, pasobra ami tambe mi ta drenta lugar ni mas ku un kapa riba mi boka, bo sa pa mi no haña, pa mi pa mi protehá mi mes, pasobra mi tin temperament tambe, mi trankil, mi tambe tin temperament. Pues tin biaha bo ta bisa, mi ke bai haña mi den nada awe, bo ta bai bisti ku e bestia pa dos minuut, kore sali mesora, pasobra en ta bon, en ta bon. Te ora nos wowo habri manera sierto pais ta bisa basta ku e kens ku pantu mundu. Dus, esei mi bisa pasenshi. Pero bek un ratu, bo sa ku tin un kos no, e kos ku bo papia hoy no, ta koe para ketu tambe na dje, pasobra bida ta un regalo, bo sa, bida ta un regalo. Bo sa ta ki ora nos ta realisá ku aki? Ora nos dera un bon bròder, nos mama, yuda mi, un bon amigu, òf un aksidente, òf un kos a pasa bo mes, bo ta atak, bo mes atak di kurason, kiko bo ta klar wakker. Awor si, bo nemi? Wèl, wees wakker sin trauma tambe no. Ta invitá bo, wees wakker sin trauma. Sin tambe ta muri. Sí. Pero bo sa ku bo por muri felis? Sí. Ah, bo, hende na bo entiero, hende bisa, ah, mi gai ta bon gai, kio, kio. Abo ta den kara ta bisa, ah, nos ta bai awor, pasobra bo biba bon. Ja, un tiki macaber e ehempel ta, pero es decir, life is a gift. Ta un regalo ta. Bo mester cherish e gift. Anto e gift aki no ta científico. E no mi ke bai ke dokternan ke nan ku ta papia ku e di virus ku aki. E nan. E gift no ta científico. E gift ta mas poderoso ku ciencia. Correcto. Si, si, e ta, e ta mas poderoso ku ciencia. E tin un jornada, anto e, e jornada ta encuentro ku bo ke bai bo mes. Laga virus para un banda. Sin ku bo sa, no, den e bida aki ba pasa miyones di virus kaba. Ta bon sa. Si bo, si bo gusta biaha manera mi, kada aeropuerto tin un biyon di virus pegá na muraya den Rosé. Homber, homber. E roi trapo ta mishi. Wow. Mi splika bon pa nos clear poko kos, no? Ku ta saliendo na te, nos pober hendenan ku ainda tin miedu. Mi ta mira yende, aki na Colombia ta ainda nan ta kanda ku maskara hoor. Pafó den kaya, mi brother. Sí, inter dia. Porque ta charge mi ta hasi, ta duele mi tin djene Aki tambe, aki tambe. Nan no ta informá. Shownan, promé ku Covid no, nos ta tin ko pió ku Covid. Chikungunya ta mucho mas pió ku Covid. Vaina nei ta junta dwars, ya, e kome otro Zika ke ko, nan ta, nan yama viriliteit, aanvalsdreef dje virus nei. Dus, ora bo a lesa, pasobra nos ta lubidá dor di tantu trauma, i ta plan dje nei tambe pa brua nos, pero e promé aña di Covid, hendenan kasi di suerte, Andy Kaufman, Andreas Bot, gainan pisá, nan di shownan, E regeneratie drang, dus pa sali for dje kiers, mi sa si Tico ta korda, Sí. tabata 98%, incluso mucha. Nan si ban tira onderzoek den banda y nan censureer e gran virologonan aki, pasobra mucha chikitu nan ta. Anto ora mi antena nan lanta para di, hey, dikon bo ta censureer un gai grandi asina aki, homber ki ta un magnaat den loke ta papia. Bo mende? Dus Awe nos ta bai den e skuridat, nos a lusi e nos a lusi e skuridat bastante kaba. Sí. Nos ta bai awor den lusi lus. Sí. Dus, bek tin un womb of life, tin un matris di bida. E matris di bida ei, sí, ba, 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 ta un, un loteria ba gana pasobra den tantu spermacelnan di nos papanan i e eicel di nos mama a sali ami, abo i henter e mundu aki ku ku ta na bida. No mundu, no e planeta, hende mi ta papia. Hende, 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 si. Spera, ya. Dus den tur e spermacelnan den un akto di amor, A sali ami, abo. Bo splika ki men? Bo sa kuantu sperma cel ta bai un ovum? Miyones. Dus, bo ta bisa, ah, mi ta bai leu. No, mi ta bai na origen un ratu pa bo sa ken bo ta. Si? Dus ta tin oit, promé ku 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 ami ta her, ta tin un sperma cel ku un webu ku a forma mi. Ya? Anto, mi no a por rekordá tur kos di e tempu ei, pero ta bale la pena bisa, ah, si ta Jamie bin, si ta Jamie ta bin, anto a bai mi basta bon den bida, kon mi por siña otro tambe, komo mi prohimo, pa haña un tiki éksito den e kos ke ta bon aden. Paso ta hende tambe a yuda ami pa mi ta kaminda mi ta. Dus bo ta mira aki e kos yama konsiensia kolektivo. Si? Dus e Womb of Life aki ta ta siña bo ta mas despierto tur mainta ku bo lanta. Ora bo ta mas despierto tur mainta bo lanta, kiko ta pasa ku bo? Bo a tra, bo a prikkel bo sistema di defensa pa biba e dia ei. Asina ta splika bon. Dus ora bo a bisa bo ta habri bo wowo, no? Habri bo wowo gradisí mesora. Pasobra bo sa kuantu hende morto ta lanta tur mainta? Un miyon di ser humano, volgens e mesun WHO aki, pero cijfers bien mi tin, un miyon ser humano ta no ta no ta lanta mainta na bida. Mihor dicho ku ta muri tur mainta sin covid kaba. Vamos a realisá ku un miljoen mensen, babies, ta nase morto tur mainta. Dios ta un regalo ku nos sí a lanta ku grasia i bida. Bo por amplifiká bo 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 laga mi yama e bienestar. Bo por amplifik'é. Bo por bira mas sabí, bo por bira mas fuerte. Ai no, pero ta setenta aña mi tin. Maakt niks uit. No ta kuenta bo te subi kore Christopher den dies sekonden. Ta esei mi ta papia di dje. Pero ambu, si bo a yega mitar ta hopi bon pa bo edat. Wande? Bala rosé bo dje pali shi maru kuné, eh? Ku kos mi pasobra mi a subi par di aña pasá ku Candy Cruz, a bai te ariba. Uma kosa mi mea ambu. Cruz ku mi yunan. Si, bai manera bo por, pero mi ta inspirá hende ku bo mente ta blokeá bo, bo por mas ku bo ke. I den i den nos pais Kòrsou tambe. Shonnan, no keda wak drama si bo tin ku laga di skucha un notisia, lag'é para ta. Nos ta bai drecha kòki. Nos ta bai che. Un ta mi so ta, ah, mi ta biba na Colombia, to mi ta yu, mi stima mi pais. Tin mas hende manera nos. Na Hulanda tin yen, eh, yo sa Hapon tin, yo tin yu Kòrsou ta kuminda. Dus bo ta komprendé si nos generá tin un voorwerk pa hasi. Promé ku tur kos, traha loke nan ta yama disponibilidat pa yuda pais krese. Korekto, korekto. Disponibilidat. Bo ta disponibel. Bo sabi, bo sabi ku esei ta, esei ta un focus diferente, no? Pasobra, manera bo a bisa, si bo ta di focus, bo ta evitá di bai den diskushonnan di kosnan ku no ta produktivo, ku no ta hiba na nada. Anto bo por konsentrá mas mihó, esaki mi por hasi, Esaki mi por kontribuí kuné. Anto e otro, otro hende hasiel, anto stimulá nan pa nan hasié. Anto ora e bida ta haña mas propósito. Anto ora no ta importá kuantu aña bo tin, pasobra e energia ku bo ta usa kada sekonda di bo bida bon ta rejuvenesé bo den e forsa pa hasi kos. Danki, Tico. Anto pabia nos un ke tap den nos mes forsa ei, paso nos mes a blokea nos mes. Sí, señor. O sea, mi ke lusi tòg, no? Mi ke lusi un par di yu Kòrsou ku mi konosé. Un bròder di mi la stonga bai asut ku nos, meneer di skol i ta, Scotty. Scotty. Kiko ke hasi? Laat mi konta bo ta ken. Tin mas hende aki. Mi konosé señora sinta. Scott, kon bai? Kon Scott, mi konta bo, bo no ta bai kere. Macha dushi mes. O sea, no kada bia mi kuminda, mi di swa 50 hende mane bo mi mester mi drechi pa Amo ki ta kore bai soto 40 el a pensiona. Bai te soto bai duna les ku un smile. Ami no a mira Scotty nunka chagrijnig. Dios bendicione. Dus nos tin almanan ki ta kana rond. Sí. Un les na, nos tin yen di yukoson ei. Sí. Ami, ya pasá, mi ta kòrda ta kòrda di entrevista nan. Ama bisa, ama lanta, p'esei mi ta orguyoso di mi pais. Ma lanta den yukoson grandi tipo. Echt grote, hendenan politico, academico, gouverneur-nan ku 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 ambu, bon yukoson. Dus Te mesun Kòrsou ke el a pasa den un fase, laga mi yam'é transishon, si, ya nos a pasa den kuatro desenio kaba ku nos ta di stuk, si, bukin ta klòp, kontabilisashon ta klòp, situasis na bo sentrale bank, bo sa ke ku mi a kita? Ami no ta bai traumatisá mi mes ku historia, ma si e kaba. Sí. Mi ta lèsnan pa nos bira mihó. Así Wak mi. nos don pa bira mihó. Wak pa nos tin un bon rekenkamer. Afgelopen. Pasobra si Hulanda mira ku nos ta usa esei ta masha santa mana, sèn ta yega kaminda mester yega. Esei e informashon i maya den e tur e 30 ei na capacity. Anto bo ta bisa ta ke tin ke haber ku loke nos ke papia, e tin ke haber pasobra nos tin un plan di via virus ku kosnan ku nos a kombersá aki no bai pasobra bida no ta un virus so. Bida ta hende. Ta hende ta forma bida ku ku un plan natural ku Dios ta traha pa nos biba den. Si bo no ta komprondé e relasi entre abo ku bo ego, bo ta bai loop achter de feiten hopi aña mas pasobra bo no ta usa forsanan ku tin pa yuda abo engrandesé den bo forsa. Ami ta kere. Oké? Dus, dus, um, No, mi ta contento ku nos a conversa awe riba e kos e pasobra. Como no? I nos Kòrsou tin hopi, tin chikito ke ta, tin hopi kos hasta den den geografikamente ku ta energetiko pa nos bai mas einan. Olaga, ta tin un grupo, Diana Lebaxna aki ku Carisha Balochi ku un grupo di hende mas, despensa e yu di Alice Juliana, despensa mi ku mi ta kòrda e señora su nòmber, nan masha metí den eko di Kòrsou, kampo, kon nan mester sa tiko? Bo ta mira kiko tin kos bon ta pasa tambe. Awoki, si nos kohe tur e kos bon ei, hinka nan den un plan stratégiko, ami ta bai bisa bo, nos tin tan t-shirt, Cura, born in Curaçao, somebody stop me. So ta bene, e t-shirt ei. One? Dus, esei nos, nos ke bai hasi. Crisis, crisis, chaos, ta e basis pa crece bira mihó. Asina ta pará den Griekse mitologia. Crisis of chaos pa un hende mente chikito, Hesus ei, ah, pa hende ku ta visionario, ku tin supervision ta bisa, awel, e crisis, e chaos aki ta apertura. Sí. Apertura ta. Nos sí, i tin bia, i tin bia hende tin di para ketu pasobra manera avenochi shetor no sabi ku e kontratiempo lo por bin, pero e por desviá tambe, pero bisa ke la bin. Kuantu bia E punto ta, e punto klave ta, Kuantu kuminda mas bo por kome awe ku bo a bai kumpra tantu kos pa kasi dos luna mas? Paso si resulta ku finalmente bo wak pòmp di gasolina yen yen. Si resulta ku mañana no tin gasolin un dia no. Un tin gasolin shonnan para ke tur ratu? Ora no tin gasolin no no tin gasolin tòg? Ora, ora no tin hopi di come, no tin tiki di come, pero nos ta sigui padilanti. Paso nos por depende di loke nos tin, loke nos por comparti, convivencia, pero no ke cos ta asina catastrófico cu nos haci manera ta mundo ta bay caba. No? Anto, e tranquilidad cu hende tin pa dirigi su accionnan ta importante pasobra Ya, wak ta un konferensia. Gobièrnu ta manera ta warda e chèns aki pa e start un serie di konferensia atrobe pa bisa bo yen kos. Abo ta biba nan, mi mas punto kos. Respetando nos gobernadora, pasobra mi ta sigur señora ta purba hasi su best pa nos pais. Kon mi ke sa el a papia we of pasobra mi men komo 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 gobernadora of e ta papia mas seguro pa calma publico pasobra Frits Goedgedrag tabata hasi koe antes ta koe osea calma hende un tiki manera bo ta trata di hasi. Sí. Pero si ta trabou di e minister president. Loke el a pura modo di bisa hende nan ta. Ok, tambe ta robes yo. Sí, el a pura modo di splika hende nan ku ya naturalesa nan no sa tur kos. Yo no pidi pa bo sa tur kos tampoko. Loke si hende nan a pidi ta ku Si pueblo na su cas ta prepara, cu gobierno lo a prepara e damnan, cu gobierno lo a prepara e rooinan cu ta cancan di porkeria cu mata cu cos, cu nos tin mas di un luna ta bisa gobierno con ta para cu abo su trabou, pasobra Muizenberg ta yena cu awa, Koraalsberg ta yena cu awa, pas'e awa en por bay. No sabi na unda mas awa ta bin. Paso gobierno ta haci su parti. Anto e pregunta ta, ora resulta cu surgi un circunstancia cu pueblo ta e sufri paso gobierno no haci su parti, paso gobierno no regla asuntonan na Nieuwe Haven ora e yena cancan di awa of cu. e área di Saliña einan, ta paso gobierno no hasi su parti, pero no hasi su parti ayera, paso e gobierno anterior a bisa tin sèn, anto e gobierno awoki no a tuma su tarea i e ta lat, paso ni maske e ke hasi ta asina tantu trabou ku lo bo no keda kla den un dia. Anto un hende a bisa mi poko dia un kos hopi interesante, Het volk zal nooit aan beurt aan de beurt komen. Ke si ke pueblo finalmente ta biba den un un farsa ku nan a kreye ku yama demokrasia, kaminda nan ta kita esun pone e otro pa e otro hasi meskos ku ta hiba ku por hiba na desesperashon. Anto nos tin di prepará pa nos no desesperá. Para ke pasobra mi ke bo sigui splika pidi. Pero e si e kos ku e hende òf e persona ku a bisa bo kuenta de burgers al kiko? Sí, e ke si ku otro palabra ku ni maske kon bo sistema demokratiko ta for di tempu ku a introdusí demokrasia, si e tabata funshoná, pueblo lo no tabata tin hamber, pueblo lo no tabata ta den deskrepansha, pueblo lo ta tin kas di pueblo, e e gobièrnunan lo no tabata korupto, e gobièrnunan lo no tabata putri anto ta buska privilegiá potensianan internashonal sakeando nan rikesanan natural. Anto, E kos ku ta papia di burgerij, bo bai bek, bo ta mira kon historia ta ripiti su mes. Sí. Bo ta kòrda e geschiedenislessen di nos, tin ku ta tin un époka ku nan tabata yama, dus bo ta tin het feodaalstelsel, ku ta un leenstelsel, ku tabata fiat. Te fe dje banda son wer bankonan a nase. Pero bankonan a nase den 1800, si mi tin ku konfia e buki di Filosofen van het Dagelijks Brood di Robert Heilbroner. Defuntu Wendell Girigori a regalá mi e buki. Grandioso e buki ta. E ta splika tur e filosofonan. Anto kon e e e konsiensia di ganashi a nase. Dus e dianan ya mi ta na bo un galiña, bo ta na mi tres palomba, no ta tin ruilhandel. Di repente nos a nota si mi na bo dos persik, bo na mi seis of dies pinda, mi tin un ganashi pasobra mi a haña mas pinda. Un tiki simpel voorbeeld, pero e winstbesef, want e bai kere, e kos a nase 1800 i piku so, no ta kon masha bieu, winstbesef, si, den sifra. Masha palabra pa splika ku e kos ku nan ta yama, ku nan a tribi di yama dos e amigu di bo òf e konosí ku di e burger kwam nooit aan de beurt, e e tin un tiki rason si. Sí, no, kon por laga. Burgerij, dus de burgerij ta e hende Eigenlijk, mi gusta ese palabra, pero bo puede ser también ku e kens. Ta e slaaf ku via di belasting ta sostené un sistema ku no ta sirbi. Ata bo a pone bo dede riba dje. Bo a pone bo dede riba dje pasobra. Dede riba dje, ta konosí sa na ko. Bo pone dede riba pijnpunten toch? Si no, anto anto ta bin e punto. Nani mege tin rason. Ku si si e sistema hudiu, e sistema hudiu na antes, a konsider'é un piká pa bo fia hende sen anto kobr'é interes. Ta bo es e un hòmber ku ta kere den su Kreador, Doño di universo, lo a mustra empatia i yuda saka e hende ei for di e sirkunstansia ei di manera ku e por para Su so di nobo den e komunidat. Ta p'esei bo ta tin periodonan di grasia kaminda vijftienjarige jubileum, vijftigjarige jubileum, kaminda ta pordoná tur debe. Awor, e sistema di debe aki a krea potenshanan ku a hiba nos na diesnuebe bintinuebe ku e sistema ta kolaps, ku ta hiba nos ku gruponan ta sali bisa, epa, warda mi ratu, ta hendenan a ta esnan ku tin tur e plaka, laga nos start un genosidio kontra pasobra nan ta pretu o pasobra nan ta hudiu o pasobra nan ta. Anto start un kantidat di kos. Anto wòki ora bo yega n'e problema di Rusia, Bo ta komprondé ku un un hulandes a kabisa ku un buki e bilionèrnan nasista ku a benefisiá di tur lokual ku Hitler a hasi ku ku Merka a pordoná nan, anto ta nan ta esnan ku ta invertí i i manipulá kos na Ukraina di kual Rusia ke get ready nan paso nan pensamentu i nan komportashon fe dje tempu di Hitler ei ta ta robes. Ke sier di Ku nos ta bibando den un mundu inhustu, un mundu inhustu basá ariba yen di interesnan di lidernan di diferente paisnan, kreando instrumento manera Nashonnan Uní ku nunka trese pas pa mundu, ku World Health Organization ku ta bira instrumentonan pa sigui mantené hende den un estado di katibu, manera bo a bisa. Sí, ta lag ku keda papia ku e kens ni, pasobra den mi orosea mi ta bisa shonnan, wak pa niun sèl den bo kurpa no, no ta pensa men e palabra di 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 katibi, di slaaf. Sí, Basta ki korekto. ku e kens aki, sí. Dus, pero nos tin ku sí establesé kos ke otro hendenan ta hasi ku ta stroba nos di krese. Si si mi tin ku bisa. Dus Sí. no tin demokrasia, loke tin ta un parlamentario demokrasia. Esei. Sí. Ya un parlamentario demokrasia, un wega kaminda tin un voorzitter ku par di hende ku a pone den un sierto di konfigurashon, kada kuater aña pa hende vota pa nan, si, anto e kos e hendenan ta boi hipnose, pasobra nan ta vota, nan sa me pa ki nan ta vota. No, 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 komo ke mi mi sa ki pa ken mi ta vota? E gai di tal ko, e ke ta besi tal kos, ora puntje bin bai paltje, e kos ku ta den su programashon ku bai hasi, 60% kita pasobra e ta den koalishon, òf e ta den hende, òf, dus asina aki nos a bira víktima di sirkunstansha wowo abrí, wowo abrí. Ya? Anto abo a bisa un punto clave, bo a bisa cu nos individuo por haci yen cosinan. Sí. Nos Cosnan positivo. Gobierno. Nos un mester. Nos no mester gobierno. Un ta anarchista mi ta. No. Lai pone, lai pone andersom, un tiki mas, un tiki mas decente. Nos por usa un gobierno mientras e gobierno en berdad, en berdad ta regula cos. Kico tin cu regula? No solo nos komportashon, pero den mi vishon nos kolektividat komo pais. Dus e tin ku sòru daadwerkelijk pa un bienestar. Pero bo no por hasi esei si bo pone un timmerman bira kiko van economische zaken. Bo por pone esei si anto e kos a sosode años. Asina. Premiernan ku ta tene mavo dri. Ora ke kens mi ta papia ta bisa mi bai VJ. Ya, nan di, ke pasa abo ku Kòrsou? Nada un parse baranka ki mi stim'é. Pero mi ta den un pais ku no ta komprondé mi, mi no por bai dilanti. Ora bo bin ku kon nobo inovaties, nan ta bisa abo gewoon, dan de je loopt te hard van stapel ku ko. Dus mi ta trata di víktima sali mes, mi ta trata di desente tambe, di pone kosnan kaminda nos, manera bo di awor ta stroba nos mes di avansá. Sí. Nos mes tin e koe ku nan ta papia ku hende e krap ku ta ranka nos me abou. Eu não sei stop e koe mas Sí, sempre. porque Abo zona pe krap no ya lan ta vizinha se amba lan tu tienda. Elogie. No pa bisa ta, mi ta no, pe kense con e. Dus é un processo que vai estar riba pidi. É um crescimento personal. Dus nos por papia bonito, eh, pero é por. Bo tin ku kuminsá chikitu, na e kleine money. Dus um, kom hende aki, si bo lesa e bukinan di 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 gran gran um, Coven, gai ka limpi, dispensami om. Si bo ka riba mi le. Seven Ways to Success. Buki masha konosí mes, Stephen Covey. Ja? E ta bisa, unta unta top top way down bo tin ku bai. E Bo bai riba. Way up. E bou bo tin ku konstruí, pasobra loke pasa riba nan ta den los zand pa konstruí. Kuater desenio bo tin ku konstruí den roka. Dat betekent ku bo ta bai habo ku atversidat. Bo ta bai habo ku moederland ku ta bisa, hey, wat zijn jullie aan het doen? Bo ta bisa, luister, we zijn juist bezig om een Antilliaans kader of een Curaçaos kader te vormen, waarbij we u niet zo vaak meer nodig hebben. Dat is wat we aan het doen zijn. Zou je ons willen kunnen steunen? Pas op, we zijn elkaar als een skibi. You never get what you deserve. You get what you negotiate. Dus ik kan insisteren bij Dus om te kunnen bij zonder naam. No, você awak da difícil, não tem nada de zonder, mi eu me assim não. Nos tin amistad einan. Mi tin ku, mi tin hende hulandes ku mi stima. Brothernan di mi, dus bo bai, mesun ku merikano tambe. Dus bo no por bai generalisá pueblonan. Nos ta papia aki di loke nos ta yama hendenan ku ta pretendé di goberná. Awèl, bai goberná bo mes promé ku bo trata di goberná hende bibu. Korekto. Bo mes. Anto einan e punto klave ta ku hopi biaha un importante mas, no pa interrumpí, pero un poco, pasobra mi ta sali fiscal ori. Bo sa, e otro kos ta, dus bo por tin individuonan. Nechi, empátiko, integro, ku bon intenshon, ma no komt het. Polítika semper tin apel putrí den nan, tin moda di hasi no. Dus bo ta maña bo ku kanker gezwel den un grupo, dus no tin un team. Team ta definí, team ke men I watch your back, you watch my back. Anto dor ku nos ta chikitu, nos no a desoreá e dimenshon di politica aki. Nos a dim, nos a sigui blind politica di exterior, di Hulanda, di ne, nee, je hebt het nooit aangepast na bo cultuur, bo grootte, bo pais, anto e hende ke ta. Dus, bo ta bai manda hende vota kada kuater aña. Ba, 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 ba studia ken e hende ta ku ta vota ei. Ba studia a base di ke ta vota. E ta vota pa populismo of e ta vota bèrdat pa e informashon ke tin pa un hende ku ta papia i ku bo ta sens, ai, bo mes mester tin konta bo sens, ei, hende ta papia ankor, ke otronan no a papia, anto mi ta mi ta sinti sin por rashonalisá ke hende ta ke ta papia un kos sinsero, ta asina ku e ta nase. Oye, sinseridat no, bo sa, bo mester ta sinsero, kidao ke koi? Bo por ta sinseramente ekiboká tambe, Tico. Sí. Dus alles valt en staat ku begripsbepaling. P'esei, kaminda ta largu, pero no ta hopeloos. No. Bo ta kuminsá ku salú, ku ken bo ta, di unda bo bini, unda bo ke bai, anto sin doló, por fabor. Bo di, ai, abuso ku e koi tin nos malu. Sí, anto wak kon, wak kon. Den un pijn lichaam, no. Kon nos por a protegé nos sistema inmune dor di no bai tras di ningun dje farsanan di dos añanan. Awor aki nan e amigu di mi ku mi a bisa bo a bira malu, el a haña parálisis fasial. Su ruman mes ku ta dòkter di kuné te ten ta e bakuna ku bo a tuma de lastre nan. Ke si awor na Colombia nan ta realisando i rònt parti di mundu nan ta realisando epa bo a kore sierto riesgonan innesesario tumando un tratamentu ku no ta probá, anto ku a afektá bo sistema inmune, anto ku e úniko forma pa bo por sali for di esei ta ora bo kuminsá traha bèk riba e sistema inmune di manera ku bo por bai regenerá bo sèlnan i esei ta tuma un tiki tempu, pero ku lo bo sali for di dje, anto Bo sa nos ku ta ora bo kontentu ku pensa nos so, bo sí. pensa so ku bo ke kambia bo imunidat, Bo sa ku pensamentu, bo sa kuantu hormona e ta release? Dus un intento. Sí, nos tin prehormonasnan ku ta nase den intento, prehormona nan yama. Anto e hormona, anto koki ta bai e milisekonde, ta manera mi ta papia aki, ta den un milisekonde, esei nos ta yama, si Tico a tende di e loke nan ta yama aha-belevenis, bo sa manera bai bai un chispa di un koko despertá bo, E kos ei ta den milisekonde ta bai. Anto si bo programa meinta sneki i anochi promé ku bo bai drumi, bo mente pa e otro dia ta un tiki mas mihó stimando bo mes mas, ya? Tene ki kos ta susedé paso e voorprogrammering di loke nos yama bo cellulaire entiteit, bo ta un entidat selular, tin un alma den dje, tin un inteligensia den dje ku nos tin ku siña konosé mas i mas. Hopi hende sa, no, mi konosé mi mes. Great, great. Semper tin parti ku bo tin ku bai konosé un tiki mas mihó pa bira, no pa bira un hende mas mihó, pa ta liber, pa ta liber. Liber di kiko? Liber di bo mes traumanan. Esaki ta loke, ya, budismo ta siña bo un tiki. Anto, e tin un parti ignorante den dje ku ta ku por ta un tiki konfuso si filosofikamente, no? Pues ora bo tende kuenta di nirvana, nirvana ta un estado kaminda si mi tin ku bis'é ordinario, stali kaya, bo ta gefa dem, bo ta gefa dem. Esei yama nirvana. Nirvana ke men bliss den un sentido, dus un un estado di di grasia Kaminda ni guera, ni pas, ni Dios, ni nada, nothingness, ta prevalesé, anto bo ta bisa, Ey, ta sona manera pagano. No! Dios ta den yen kara segun ami ku mi mente simpel. Ta kumenti pagano, paso asina bo kuminsá kategorisá, bo ta bezig ku huisio. Si? Dus entre, tin kos bon den religion, hallo, katoliko a nase ki kon aki, pero danki Dios, Dios a pone mi riba un kaminda, kaminda mi a komprendé ku religion ku spiritual, spiritualidat no ta meskos, nan no ta meskos, nan ta yena otro si, i nan ta eigenlijk formá pa hasi e hende felis. Wèl, mi konta un kos, e hende no por bira felis. ku dogmas. No. E ta rechte si, si. Dogmanan ta recht bo, bo mester Pero e rechte. por blokeá bo tambe, e por blokeá bo tambe. Exactamente, exactamente. Pasobra ora e hende ta bira, e hende ta bira un Robot. persiguidor di otronan ku no ke pensa manera e. Ante ta duna e otro espasio pa desaroyá su Bek na forma di polítika. ser. Correcto. Bek den polítika. Ora tin reunionnan, no? Diskushonnan sano pa bienestar di un pais. E espasio ku bo kabi papia e mester tin un voorzitter, mester habri e espasio ei pa duna lus na inovashon. Pero ora bo ta mará na normanan manera nos bunita pais, ya awoki nos ta verplicht pa kumpli loke shonnan ariba nan a pone den forma di coho. Hoor? Sí. Je wilt even naar hun pijpen moeten dansen. Ja. Pero realisa algo, e ta laf sí, e ta laf, pero realisa algo. Tu costa pasahero. Sí. Mas o que dia que te pasa, coho tambe te pasa. Dus bo mester tin un supervision, no? Cu animo y brio di bisa, ok, e coho aki tin esun tiki frega, pero con nos por bay haciendo na nos favor? Semper tin solucion, Tico. Semper tin. Laga mi para un rato ketu cu e cancion, despues nos bay conclui Como? Como? di Seth Wright cu a puntra Ashey. Guia pa ashe sobrenatural Puta si existencia historia sosode Cubri pa ashe tur sinku culo Sinku sinti na maximo Pueblo cu ashe pueblo triunfal Pueblo valora pueblo di berdad Forsa di ashe lumbra scuridad Dara nos lugar abri bista mas Ewa mi danza. Pueblo cu ashe, pueblo tan special, pueblo bendiciona pa forsa di ashe. Cua bo tin ashe, di ami tin ashe, pueblo tin ashe, Corsou tin ashe. Forsa riba forsa, forsa, forsa natural, junta si pa costa pasa y costa sosode. Forza riba forsa, forsa, forsa natural, junta si pa costa pasa y pa cos sosode. Ay, a mi danza. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. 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 Forza natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forza natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. Forsa, forsa, riba forsa, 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 forsa natural. Forsa natural. No, Kiko, ta bo firme, güey? Ta bo firme? Sí, sí. Forsa natural. Nos no a E indígenonan ta por a konektá ku e forsa natural ei. Kiko a pasa nos ku nos ta realisá ku tur dia nos por konektá ku e forsa, forsa, forsa natural. Ata bo ta, ata bo ta shaman, ta bo ta shaman. Bo ta prome. Hey, Hey, bo ta lat. Bo ta lat. Natuur, natuur, natuur holoshi. Um, dus dat is increíbel. Con kaya ta, con kaya ta, con kaya ta. Hopi, hopi. Awor aki rustig. Pero awor ei trempan ei tabata gewoon hopi druk. Sí. Anto mi mester a scoge entre bin den programa of bai yuda dos otro persona pa yuda un machi cu nos tur a lubida. Homber. Dat, sí, mi di, mi ta, mi ta Mi ta risga mi amistad cu bosnan dos, um, pero mi ta hacié toch. Alright, pero yo haré. Esta bon guy. Esta bon. Bo bo pone conta. Bo pone conta cu nos. Tende papa. E forza natural ei nanan. E forza si nos tin bia nos tin di contacta nos amigunan manera bosnan pa por conecta cu e forza mas mihor, pero no cu nos no tin e forza. Kiko pasa cu nos a lubida e forza natural? Forza riba forza. E cosa aki no ta hopi aña nos a wordo desvia pa nos no realisa cu nos tin un propio forza natural. Kiko a haci? Laga mi menciona un par di cos simpel. A kita e e responsabilidad for di hende. Entre otro, no kinan so, pero otro camindanan tambe, pero nos a bisa nos hendenan, no preocupa, bo tin problema cu bo salud, no preocupa, preocupa. Ata un karchi aki, anto e karchi aki nos ta yama e PP-kaart of BZV-kaart, FZG-kaart, te hasta SVB-kaart. Anto yo rei, nos ta hasi tur kos pa bo. Tin problem, tin shushi, no ta bo respon, nos ta sòru p'esei. Dus a kita responsabilidat fi hende, a kita responsabilidat di asta for di nan salú, ku nan mes tin e e deber, e obligashon di sòru pa nan salú. Nos a kita tur kos fi nan. Anto esei ta e fout mas grandi na mi opinion. Sí, no. Ba, ba, ba pone bon dede riba e, e asunto akinan pasobra mira kon nos a ban pone asina akinan nos tin di yama Dios danki ku Nos no a ser engañá ku nos a parse manera nos tabata ta revolushonario, nos tabata ta resistí loke gobièrnu kier a bisa, ta gobièrnu sa mihó, ta Izzy Gerstenbluth sa mihó, ta Professor Duits sa mihó, ta RIVM sa mihó. Anto nos a sigui buska. E bèrdat. Anto e bèrdat a perkurá nos pa nos sistema inmun no ser komprometé. Ja. Anto wor ku nos por yuda otro pasobra hende ta bin serka nos bisa nos, ey, nos tin tal kos. Nos por bisa nan mesora. Fe dos aña pasá nos a bisa tal, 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 tal kos. Bai repasá e material. Guan Barrié, facial paralysis. Nos por ban den tur e kos ni nan. Miocarditis. Nos por bai den nan bay proba. Kiko Sí. pasa? Sí. Pero e miedo ku hopi hende tin, no? Ku um, nan ta bai riba un tereno ku riba kual Nan ta tende hopi lié, no, bo no sa nada, bo no ta médiko, no, bo no sa nada, bo no ta profeshonal. Anto esei ta pone ku hende ta keda ketu, hende ta no ta durf di sali dilanti mas. Mi no ta bisa ku nos no mester sigui reglanan di outoridatnan, pero outoridat no ke men ku bo tin rason semper. E problema ta di abo, ami, Henk i hopi otro mas hende ta ku nos no ta aseptá tur kos kon ku ta. Nos ta averiguá, nos ta bai buska, nos ta haña sa, anto nos ta bisa, Hepa, wanta, m'a studia den tal i tal materia, anto esei ta duna mi e derecho, e deber pa mi por habri mi boka ora ta gaña hende. Anto mester stop di gaña hende pasobra si bo gaña hende ami sigur no por sigui bo. Ami sigur no ta bai bisa hey mi ta manera un dokter a bisa mi no no un un abogado a bisa mi si bo mester participa pa mustra e unidad. Mi di con mi por participa den un mentira? Anto djis pa pa mi por forma parti di e totalidad? No, absolutamente no. Dus, ban bek, nos mester gewoon asumi nos responsabilidad cada momento cu haci apelacion riba nos. No acepta tur cos con cu ta. Laga mi yama danki ku bosnan tabata ta huntu ku mi. Pasobra bo mes ta komprondé tambe ku tin tin denter di e gruponan tambe esnan ku sa mihó, pero nan ta ni karni ni piská. Nan ta bisa bo si, pero asina i nan nan ta bèrdat, pero por ta asina i ta hende ta muri di mes tambe sin covid. Si, pero kiko? Si, pero torna. Anto, mientras tanto nan ta profesá Net kontrali, pero nan tin miedu di sali bisa, Ey, ami tambe ta un di esnan firmemente ku ta kere ku e ser humano no mester hasi daño na su sistema inmune, anto ku sigur ku muchanan anto mester para duru, pasobra awor nos ta mira ku Unda e abogadonan a keda? E abogadonan di di ku a bini bin bisa un kantidat di kos ku niun gana. Hues no a duna nan rason. Hues a bisa, paso bosnan ta yuda e doño di trabou start un problema ku un bon trahadó, anto a base di esei paso e relashon ta dañá, pasobra bosnan komo abogado a yuda nan daña e relashon. Pa usa esei komo kriterio pa bisa hues, ya komo min por bisa nan ku covid nan mester bai tratamentu, pasobra min por para responsabel pa esei, pero komo nos relashon a daña pasobra e ta hasi loke mi ke, imagina bo mañan e doño trabou a bisa bo, bo tin di drumi ku mi, bo tin di drumi ku mi, si no e doño di trabou ta bisa bo relashon di trabou a daña aki. Ke desir di e abogadonan siña e doño di trabou start e problema, anto ora bo bai hues, hues lo bisa pidi e permit na SOA, bo ta bai haña e permit, bo tin di paga sesantia, finalmente e ta kosta bo sinku pa seis luna di salaris pa kita hende inosente. Inosente. Hende ka traha bon pa bo, Pasobra bosnan ke abogado desgraciado nei a daña e relacion. Awo, unda bosnan ta para? Ya, a daña e relacion cu un hende cu ta tin mester di dje, ba gañ'é cu un mentira, ba kit'é fei trabou. Ba kit'é fei Ba trabou. dun'é spantu, ba dun'é e problema na cas, pleitu na cas. Bo sa cuantu kos a start dor di decisionnan falso, dor di decisionnan mentiroso a start den nos pueblo, cuanto famia a wordo kibra. P'esey mi ta prepara pa awe merdia basta tur kos bai bon, mi ta bai prepara un articulo pasobra mi a lesa den corant con contento nos mester ta pasobra nos economia no a sufri tanto. Bo sa Mi ta haña un asko ora mi lesa e kosnan aki pasobra ta papia di kosnan bunita, ta flo hasi e bunita flor, miéntras ku e sufrimentu mes bo no ta tackle esei. Miéntras ku e. Bo ta bisa ku si den futuro bini un kos asina atrobe nos ta prepará. Nos no ta prepará, so i gaña hende. Pasobra bosnan nunka no a hasi, anto ku bosnan mi kimen gobièrnu, instansianan, hendenan ku ta responsabel no a hasi nada pa e pueblo aki por para riba su pia, por enfrentá i konfrontá un problema manera un vírus simpel. Sí, anto ban ku e punto no, ban Bo ku e mester punto. kuminsá ku prevenshon. Bo mester kuminsá siña e pueblo ki anto si bo no hasi esei, ami, Rudolf de Wit, no ta sigui bo. Mi ta bai gewoon kontra bo pasobra bo ta un, kua e palabra ta ku bo ta usa semper? Bo ta un mentiroso. Esei ta e palabra ku mi tabata buska. No, pero Anto Henk no bisa mi kuma rabia. No, e punto, e punto importante ta pa nos a realisá ku ban djis ku e i no tin lógika no. Wak, si bos na bisa e gainan manera den mi kategoria, 65, ami ta 70 mi ta hasi. Ke si by that time ku nan a kuminsá, mi ta tin 68. Ma kabe haña atake kurason. Mi tin tres ten. Mi ta den e kategoria ku bo di ku ta bai muri sigur. Mi no a haña nunka covid. Awor mi a haña un grip ku podisé lo tin su rasgonan di covid pero ku ivermectin m'a limpia mesora. Kon bin ami si ta bira bon? Kon bin si mi ta bira bon? Ah, si mi tin tur e kontratiemponan, kon bin mi pulmon no a wòrdu perhudiká? Kon bin ami si no a hañ'ele? Ta nifiká nos mester tin un kos bon ta hasi tòg? Anto for di e Sí. Anto for di e kosnan bon ei nos por saka konklushonnan pa evitá ku hende innesesariamente ta drenta. Vooral awor ku gobièrnu a bisa, epa, wara mi ratu, Hulanda no ta duna nos sèn mas. Ke desir di si abo ke bai chèk si bo tin covid, bo mester bai pag'é. Si abo ke bai chèk anti PCR test, bo mester bai pag'é. Pasobra nos ta hasi un sample chikitu so via dòkter di 200 djis pa monitoreá e kos. Awor ke ta kosta sèn si bo sta laba man? Ja. Bo ta comprende ke decir di anto esei ta esei ta tristu pasobra mientras tanto a introduci un otro sistema ku ta e PCL tracking ei a ma bia dos bia nan a track mi un ta tin un dificultad ta nifica tin otro forma pa deal ku cualkier circunstancia con tal ta ku nos ta responsabel riba nos mes salud si. Rudolf, Henk. Rudolf, ta imposibel kasi ora bo stima hende, Rudolf, pa bo pa bo geef aan un kos inhustisia, inhustisia, dus bo ta ki bo ke lusi, inhustisia òf hustisia, tur dos tin balor di lusi, pero e punto ta ta difisil pa hasi koe emotieloos, dus Rudolf ta puntra mi, bisa mi komo raak, bo laga bo ta rabia. Oné? Ja, Ta ja. logisch, pero dado momento nos tin ku sinti nos mes rabia, wanneer mi konta den e promé programa preshon a subi ku kos nei, pasobra mi no por a handle e emotie bon, e kua so woest ke kon aki. Awor, ta kiko awor? Nos a bira mas elevá ke kon ei? No, traumanan de ta siña bo krese. Dus, Hendenan aki, anto hende ta bai pa kuenti, hendenan aki, ami ya kaba mi tin e e e atitut, e houding, ku mi ni ta papia mes mas si ta tin virus òf ta tin virus, pa mi koki ta evident kaba. Tur research a wòrdu papiá tambe den e programa aki onder andere uitgebreid, uitgebreid a demostrá ku ta un kos inhustu a sosodé, Uitgebreid a demostrá e parti hustu ku mester a sosodé ku no a sosodé, pasobra ata ata Tico ta duna un voorbeeld di den tres kuater dia pap a sali fecha. Tende un no ta bai ta e lastu grip ku nos ta bai haña. Precies. Por Precies. favor, i boso ta kere ku covid so ta dabel den kosmos aki? Stop it. Oh nee, dus kada dia as we speak, awor ki mi Mi sa kuantu vírus a nase, otro a muri. Den nos kurpa, sèlnan ta nase, sèlnan ta muri. Het gaat de hele dag door. Pero ora bo tin hende, si, power play, ku tin un plan pa ku e hende. No bon eduká i otronan desinformá nan ke oh gaan weer naar hetzelfde liedje atrobe. Si, bo ta den e situashon. Ami a suprasá e fase kaba. Nos ta bai ta solushon awor pasobra nan sigui gaña, pasobra pa kada mentira ku kos ku nos a papia nan tin ku buska otro mentira. Dus bai gaan door e licht, bai mustra i lusi shownan e kos aki ta kumini bo, esaki no ta kumini bo, pasobra un ko bon, manera ku di un ko bon Rudolf ta hasi, un ko bon Tico ta hasi, un ko bon nos ta hasi. Nos ke pa otro hende tambe sigui hasi bon, pasobra ta bon pa hasi bon. Bo ta sinti bo bon ora bo hasi bon. Anto ta p'esei mi kier a mi kier a pone djis un énfasis pa tur esnan ka sigui nos, pasobra mi ta mira na e kantidat di hende ku nan nan ta mira un swift den e programa, pasobra nos programa ya a pasa e fase di ken tin rason. Nos no ta den e asuntu di ken tin rason. Ken a gaña nos a pas'é kaba, nos a splika bo, bo ta na altura di dje, nos a siña bo kon abo tin di hasi bo mes e pregunta pa bo por fortalesé bo mes i nos ta ban ariba e inner mens pa nos por en en enrikesé di manera ku nos por sigui padilanti. Korekto. Ja, ja. Bo sa, toch un, un kos chikitu. Sho nan paga hopi bon tinu. Di repente no ta papia di COVID-19 mas, pero ta papia di COVID, Corona Virus Disease. Corona, of ta papia di un corona. Anto ora nos papia di corona of COVID, Corona Virus Disease, nos ta papiando di un griep. Ja. Nos ta papiando di un kos ku semper nos a haña, nos a bringa. Ta nos kurpa, ta nos kurpa su forsa, anto su manera di hasi. E ta mira ku algu ta pasando den naturalesa, un virus, si esei ta bèrdat, un virus ta bini ariba, ataká e kurpa, anto e kurpa ta forma antistof kontra dje. Normal. Kla. Normal. No laga niun hende spanta bo, niun hende brua bo, pasobra e manera ku nan a usa ta spantu. Dor di spantu nan a pone bo asina leu ku bo a duda. Ke si di awor nos ta drenta den e fase Sí. di ku e ser humano ta fuera dje intelect e ta e parti spiritual tambe. Anto nos ta spera ku Henk otro un bia bo por guia nos pa nos por komprondé ku nos mester bai den nos zen bek, no nos tin di bai kai bek den e forsa natural einanan kon nos ta tap den dje kiko ta e momentonan manera bo di di hala rosea, enjoy life dor di hasi nada. Awor aki mes bo por hacié, awor aki mes. Sí no, enjoy life. Y enjoy life, pero ser gradecido. Sí. Cada momento di dia yama danki. Yama danki tambe na otro hende, yama danki na bo mes, yama danki na Ser Supremo. Sí. Esey ta e cos mas importante. Sí, Ser y crea e sistema, ami semper a purba moda di sigui loke m'a siña ya mei trinta, cuarenta aña pasa. One Minute Manager ta bisa trata na descubri hende ta haci loke nan ta haci bon. Ker deci di empower e hende ba mire haci un cos bon, laga e sa cu bo mire, manera mi a papia cu Aqualectra ayera. Ora mi a caba, mi a haci e pregunta pasobra mi no tabata comprende un cos, pasobra nan tene nami un cent bek, pero dos luna pasa, tres luna pasa. A di no, pero hende por a muri, bo tene bin. Ma yama e señora danki, mi di señora, tres bia m'a papia ku bosnan, bosnan servisio ta masha bon mes, danki pa por a trata mi asina i nan. Ke sidi, ban kuminsá empower otro trahadó, otro Apresiá hende, otro. apresiá otro, anto nos ta pusha e energia ei. Dje Anto trahadó ei e mente, no, bo ta pusha e energia ei, no, p'e ta un dia eksitoso ku lo influenshá su koleganan, su famianan. Mi pregunta ta ta, ora bo a elogiá e señora, Sí. anto ku ku un bon filosofia mi ta haña, pasobra asina Sí. hende ta hasi kopa abo. Sí. Pasobra nos nos sin mag papia, Loke nos yama introspectief den nos pueblo, no? Bo sa ke mi ta nota e ultimo servicio, servicio. Bo ta bai un loket, bo mester. No ke usa e palabra wapen, pero bo tin ku prepará bo mes pa bo bai ku masha diligensia. Juffrouw, bon dia, kon bai? Pasobra si bo bai ku, ey, dikon mi a bisa bek? Mira aki, nan ta para riba nan achterste poten, no? Nan di papia, anto nada bon ta pa bo kai, bin djaluna bek, dus bo tin ku bai frei nan ku kon aki. Otro son diki diki laf manera mi ta splik'é aki, pero ta loke mi ta observá. Terwijl antes Mi tata ta manda mi postkantoor den for botika, bai kumpra bai kumpra postzegel den Punda. Oh, botika nueva ei. Manda mi Punda bai buska postzegel. Wel, mi ta yega na e loket ei na postkantoor bieu no. Mi ta haña mi ku un meneer, kamisa gumá ku un dashi. Wel, flor a kuminsá bisa A, el a bisa mi B tot en met Z pasobra mi busa su trabou. Sí. Ya, dat was toen. Ami ta papia di standards. Kiko a pasa anto ku nos servisio? Dikon nos no tin un smile mas den e hotelnan manera antes? Ya tempu nos a tin Hotel Kòrsou, nos a tin Hilton Hotel bieu. Ambo, turista ta basha bin Kòrsou, nos a tin un smile ainda. Rubianonan a gana nos. Nan ta bisa nos ta muchu brutu, nos ta muchu kiko. Oh ya, ey tende, ami, yo sa riba yu Kòrsou ku mi ta. Ku mi ta brutu, ta brutu mi ta, pero mi ke mustra ku ta brutu so mi ta, tipo. Sí. No, pero bo tin un punto, bo tin un bon punto pasobra Sí, e nos charismatico ku ku is dat Rudolf hoor. In ieder geval, het kwam erop neer, bo dienstverlening, no? Bo Sí, ta dienstverlening, p'esei. salubridad tambe, den salubridad tambe. Wees aardig voor je patiënt, carajo. Si mi Ja. tende kon hende ta wòrdu tratá awendia, tin Is minuten, increíbel. e dòkter net ta tur di stress, brother, bo ta di stress, bai keda bo kas. Sí. Keda bo kas. Sí. Si ta plaka bo ke, leu mai trabou, bai bende outo. Bo ta bin klama alié, bai den real estate. E trabou aki no, nos ta di un generatie, yama mi sentimental numa, Rudolf tambe, nos ta di un generatie ora bo bai hasi intakegesprek back then pa verpleging of fysiotherapie, nan ke tende palabra roeping. No, pero bo tin, waki, bo tin, bo tin tur razón, ta, pero ta bon tambe pa nos realisá unda nos forsa ta pa kibra ese poko di mi ta seka Dòkter Likilun, anto mi ta bis'el, pasobra mi sa ku mi a subi na Venezuela kuater kilo. Digo ne, no, no pisa mi pasobra mi a subi kuater kilo pasobra afonan seguridat, bo no ta bai kore riba kaya kesena. El a keda wak mi, e di no, bo ta subi riba e balansa tòg. Segun mi e ta subi mi riba e balansa, e di ku mi, loke ami no ta komprondé Tico, no ku bo no por a bai kore, pero bo por a kome ménos si no. E di bo por a kome ménos. Ker desir di nos tin di buska e formanan pa den tur kos ku nos ta hasi nos purba mo di saka e e e placer dje bida di e momento pasobra no tin nada mas dushi no ku ora bo a bira bai laga e hende ei bo tin un sintimento ku bo a touch e hende positivamente e te a touch bo positivamente anto tal bes nos tin di hasi hopi bia na nos mes pasobra nos ta den pura nos nan ta trata nos malu nos ta bai bo wapen pero no tin nada mas mihó di domina e arte pa hiba e hende Ta trankil pa por duna bo e kontesta ku bo tin mester, anto pa bo por empoder'é. Ta ami, ami el a bira manera un hòbi nobo di mi delaster. Segun mi, segun ku mi ta bira bieho pendeho, mi ta birando asina, pero so be it. Mas siña si e abilidat, e abilidat Sabiduria baña. di trigger, trigger nan kos tan bon. Anto, anto, um, Bo sa, ora bo usa mi palabra pa wapen bo mes promé bo bai un loket, laga nos kambia. Paso, uiteindelijk e kos ku bo hasi i ku bo a purba splika, nos tin ku vokabulario atrobe, no? Si nos kambia nos vokabulario, nos ta kambia nos vibe di nos. Sí, exactamente. Di nos pais. Dus, nos por bisa asina aki tambe, si nos bai ku amor, si, amor ta un ko Corinthians 13, lesa, ta increíble que te para de Corinthians 13 de amor. I can't handle that, pero mi, la mi usa mas ta een derde, dus pasenshi, amor ta incondicional. E si e prohimo bira bruto ku bo, keda ketu 10 seconden la ke escucha su mes ura. Abo ala bo rosea. Blijf in je kracht. Wanneer? Si ta bringa nan ke bringa, blijf in je kracht. Pasobra bo conoce bo mes toch? Sí, correcto. Bai di mas extremo bo. Pero bek ne loke. Dus si bo transmiti amor, bo ta brenga amor riba. Correcto. Sí. Pasobra tin ku yama prikkelverwerking. Ora bo manda un prikkel asina amoroso, e tin ku pasa dor di loke drenta den su kurpa. Kaminda laña seis hende fa fe lo kaba mente ei. Ku juffrouw, kiko, kiko, awo abo ta bin. Juffrouw, bon dia, kon bai? Kon lanta we? Ku kon aki, eh? Dus, bo a kambia e ambiente dje hende, pasobra tambe ta hende ta. Korekto. Si yama kompassie, mi ta laga Rudolf papia, pasobra Rudolf sa mi bien kon ta papia. Dus, si e koi nase den nos atrobe, pasobra t'ei yama kompassie. Kompassie i empatia. Kompassie ta bin di un di kompas, richting, richting. Rudolf, por favor. Ja, ja. Um, pasobra ora bo ta na e lokete anto bo saka amor, ta subi bo ta subi bo frekuensia i bo ta subi su frekuensia. Korekto. P'esei ora bo kita for di e bali ei, draai bo kara un bia mas anto bis'é, Señora of meneer, masha danki. Mi ta apresiá kon bo a yuda mi. Bisa algu. Sí, sí, sí. A lo menos pa e pensa, wow, ki men mi, o sea, nos ta hopi. Nos ta bai enfatisá riba e punto nena. Hopi bia nos, nos, nos ta hasi kos pasobra nos ta sali for e kas ku un frekuensia abou, ki men ku rabia, ku, ku, ku odio, ku, ku kosnan negativo. No shownan, kuminsá smile, kuminsá hasi tur dia hasi algu un kos so, hasi un kos bon. Anto ku esei bo ta kana rònt henter dia òf bo ta bai drumi kuné. Sí. Anyhow, nos yega na fin dje dia djawe, di e di e programa djawe. Nos yama tur esnan ku tabata huntu ku nos. Nos programa ta bai den e direkshon Awor esun di kada dos siman pa nos empower abo pa bo ta konosé bo mes mas mihó, fuera ku bo sabi di bo salú, pa bo por usa henter bo ser pa bo proyektá un aura positivo di manera ku loke bo ke logra bo ta logr'é mas fásil, bo por influensiá otronan i motivá otronan i nan na nan mes riba nan mes ta bai motivá abo pa nos tin Speransa den e futuro kinan. Pasobra bèrdat tin asina tantu maldat den e mundu awendia ku nos ta kapas di pensa ku kosnan lo no kambia. Kosnan ta kambia. Ta nos mester ke kambia. Rudolf. Pa ami mi ta haña e programa tabata hopi kortiku. Ja, esei ta gewoon un remarke. Pasobra yega laat no. Oh, no tin mester di repiti esei. Pero tabata un placer trobe, echt un placer grandi y mi ta contento cu nos, cu bo ta bisa tambe cu nos ta bayendo den un otro direccion. Aki dos siman nos lo bini cu en berdad e puntonan kico bo por haci riba e parti emocional pa cambia henter e ambiente y subi bo resistencia. Pasobra t'esei nos mester haci. Korekto. Wel, ami si ke elogiá Rudolf awe. Pasobra e dia el a haña programa un tiki kortiku, pero wak el a bai hasi no por ahí. El a bai yuda un señora hende grandi, dat is karmis werk. Wel, Rudolf, mi ta trots riba bo ku bo bai hasi esei, anto bo tin tur derecho di yega lat. Pasobra ta kos bon bo bai hasi. Danki. Ma dit bo karma djawe. Sí, sí, sí. Sí, anto mi ta spera ku e energia na bo vigor. Vigor. Un tiki confuso, p'esei mi a skibi bo trempan i sinku ora i mei kiko tantu trempan. Mi a skibi puntra bo kiko nos topiko ta ta, ma Rudolf a kabi bisa, dus de volgende keer nos ta papia riba emociones, no? Ja. Kon usa e parti emocional pa deal ku Sí, nos, pa nos Laga nos para riba e parti emocion, no? Pasobra nos ta lubida dia nos ta mucha, no? Ta kuantu no ta tempunan ku ora nos sali skol ku nos a kai, ku nos ta skucha muzik. Nos ta tin tempu pa skucha muzik, shonnan, pa baila, pa gosa. Sí, no? Emoshonnan, no, no, nos, no, e emoshonnan ku ta tin nos yen fantasia. Podise Fe fe djaluna ta warda 30 yega pa bai e beileg vijf ei, pa bo baila ku ken ku torna ku bolbe ku tal kantika. Ban bek, ban bek den e e importancia di muzik, di e alimentashon ei mental pa nos por krese spiritualmente pero tambe gosa di bida, gosa di bida. Ok? Sigur. Bon, mi ta konkluí ku e rito di promé di yüli. 17 di augustus 1795. kai den trans aki. Ruta toda. Nan ta kai den trans. Bebe e, e bida spiritual. Yes.